Terra hommikust. We have the absolutely beautiful weather in the... Okay. Väga ilus ilm, oleme Nursale Mangani saarel ja hoidsime otsa põhimõtteliselt magades ka pöided, et ilm oleks täna super luksele pärast, et päev on tihe ja meil on ainult üks päev, et see kogu saar siin läbi käia ja põhimõtteliselt kõrval olev väiksem üks Nursa saar ka. Saime siin hosti käest Elle Roller, nii et on aeg teel asuda. Lähme teeme hommikust ja vaatame, kuhu teed meid viivad ja teil veab sellepärast, et te saate meiega taas kord kaasa tulla, peaaegu kaasa tulla. Aga. Martin, kuidas me ennast täna hommikul tunneme? Siia tulime küll selliste rolleritega, et hoiab peast kinni, et ratast juuksust taga kiiremi pais pani. Chefil endal on mõnus sõike 250 Kawasaki. Meil oleks tegelikult seda vaja, aga need on päris krõbedad, ma kujut ette, aga need palju saada ei ole ja hind võib ka meeletu olla, nii et käib meile see roller küll võtsima kahe peale ühe, sellepärast, et siin on trafid ja muud kulutused nii suured olnud, et budget mode on täiega peal. Selle Nursa Lemongani ja Nursa Seningani vaheline väike sild oli siin eelmise aastal kokku varisenud. Aga host praegu ütles meile, et see on juba üles ehitatud uuesti, nii et sealt saab kenasti üle, nii et me vaatame, loodame, hoiame parimata. Nii või, kuidas siganes, nii või. Oh, thank you, my sir. See hommik see, et... Nasikoreng siin ja nasikoreng seal ja nasikoreng with seafood ja nasikoreng with chicken ja nasikoreng. Valvoline. Uva. Tavõtt, korralik tavõtt. Aga see ei see paalikohvi ongi. Aga läheb käiku või? Jaa, see paalikohvi on see meie mõistes see pätikas. Paned GVV, viskad tuled hunniku pulbrid sisse ja uhad nii kaua kui laustub ära. Mis laustub, see laustub ja mis ei seina. Ma loodan, et atraktsioone kinni ei panda. Because the big ceremony and very impossible to do anything. In this home, Nusalemongan. Nusalemongan, Batur, mi Borni Batur, mi Daim Batur. Kui Euroopas siia tuled, siis mis see nagu... Lahe on see, et sul nagu ostujõud, mida buying power on ostujõud. Ja ostujõud on nagu korda kolm siin. 55 000 ruupiast, mis on siis palju. See on mingi 4 euri või? Kui nii palju? Ütleme, kui nii palju. Mingi 4 euri, et saad endale siis... kohvi, eks ju, saad värske mahla, tee, saad selle hommikusõiks selle miigoreng või nasikoreng, mis on siis riisi rookas kana või seafoodid on ja selline tunne nagu sul oleks palju raha ja elu oleks lilla. See ei tea, te paremat ja väga palju nagu rahakotist ei vähenud. Ja vaatad mere vaadet. No okei, eile õhtul oli, see ei ole praegu see, siin oli lihtsalt kiire internet, aga eile õhtul on palju rohkem maksnud, oli täpselt sama lihtsalt. Jah. Sõnulest pidi olema meestele väga hea ka. Kurrad, just kui kõik on väga hästi, vaatad. Ongi noh, sajab. Kus selgest taevest? Ja me oles alustama päevana, võtta kokku, come on. Vai, pani vedel. Estonian. Sõime kõhud täis ja paneme edasi. Good karma, noh. Not possible for me. Hakkas kelle vihma sada. Hakkas kelle vihma sadama, et tulime korraks ja koju tagasi, sest et rätikud jäid maha ja mul on kottil aga seda vihma katet vähe, et kui siin hullemini tulema hakkab, siis on natuke nadi seis. Võtame mis vaja ja rapsime edasi. Let's go! Vihma on ka selline, et kuradi ei saa aru, kas see on tulemas või on mingi ääre ala ja on nagu minemas, et seal on selgena. Vale! Juhtus see, mis arvat oli, et sõitsin mingi suuremast august Tiiduga läbi ja rolleri taga Mart läks, et korralik pauk käis. Ei ole olnud midagi. Ma arvan, et otse. Teised läksid sinna alla. No teised sinna läksid, ei tähenda, et me sinna minema peame, aga vaatame. Aga me otsime nüüd seda Mahana Point Cliff Jumpi siin, et vaatame, siin on mingi secret point, tulime siia siis Nursat Seningannile. See on mingi 4 gildine sõit põhimõtteliselt, aga väga lebo. Selles mõttes on siin alas nagu hea, et võtad rolleri ja põhimõtteliselt sul on kõik on mõne minuti ulatuses see kogu see asi siin. Vot siuke place. Seal on näha, inimesed ujuvad selle, aga kus see nagu see konkreetne punkt siin on, küll me sellega üles teiame. Ma olen jalamees, ma panen siit shortcuti.
Martin tuleb rolleriga järgi. Siin ei praegu vihmapoiss ka järgi, nii et asi tõotab head. Asi tõotab head. Makes me happy when skies are blue. I never know. Jep, that's the spot. Ma tean. Sellepärast, et siin on silt. Vägev. Sealt vahelt. Tight squeeze. No problem, no problem. Romantiline tiit. Siin tuleb ettevaatlik olla, täpiks või? Sa oled siin samad vaata, aga see lukub. Lukpasin suure uraaga peale ja siit on nägemist. Aga silti, et põhimõtteliselt üks jump on 25 kili jälle, nii et ei saa siis midagi tasuta. Päris äge, mis? Super lahe koht. See on siis Mahana point, nii-öelda secret point siin. Surfarid, see on lemmik meeliskoht. Aga hea, ilm pöördus ka meie kasuks, nii et nüüd päike paistab ja juba palab. Päikse kreemi unustasime muidugi maha. Ei arvestad sellega, et nii hästi läheb. Aga pole hullu. Viskame need asjad kotti ära ja võtame natuke ise väikest. Teeme hea joogi ja naudime elu. Pane lihtsalt rahulikult tikku. Ei, ma panen keelt tikku. Jälasin midagi. Palju ole. Nothing wrong with me loving you, baby, no, no. And giving yourself to me can never be wrong. If the love is true, oh, baby. Let's get it on. Go for it. No. Good job. Hea te. Tükk aega praadis sellega lõpuks iga läks. Me oleme nüüd üle tunni ajal siin passinud ja ma arvan, et ujud on saadud ja väikest on saanud kõvasti. Ja nüüd juba särgid selga ja pilve viskab ka, nii et tahame jõuda veel tegelikult sellele väiksele Nuussase ning Anne saarele tiiru peale teha, et äkki saab veel kusik midagi lähedat näha või filmida. Tipptund tuli ka peale, siin me jõudsime täna, oleks tarkasime vara, tähendab jõudsime kõiki enne suuremat massi siia. See oli nagu hea, natukene rahulikum, et nüüd juba tuli siia ja küsiti iga hüppest 25 kili ka, nii et täpselt õigel ajal lõpetasime. Pakime asjad kokku ja vaatame edasi. See on ikka tõesti lahe koht, et kultsi siia nagu paalile ja tulete siis nüüd siin olles Nuussale Magan ja Nuussase ning Ann kindel. Mis sa Mahana point cliff jumpist arvad? Kõva. Kõva või? Kõva. Siia ma nii kõvem või? Kõige kõvem asi, kus käinud olema või? Jah. Ei, waterfalls oli kõvem. Kumb? Slaidi. Mitu tärni viie palli skaalal annad sellele kohale siin? Viis. Viis? Viiest viis? Tiit annab viis? Soovitan tulla! Teine asi veel, et kui te nüüd loete netis, siis igal pool on kirjas, et Nuussase ning Ann on täitsuke rahulik ja turistid ei ole seda veel avastanud. Et see on siuke mõnus. Lembongan ja üldse, et see on selline väga mõnus ja rahulik place, et turiste veel väga palju üle siis. Arvestage ka sellega, et kõik loevad neid samu artikleid, samu foorumeid ja TripAdvisorit, enne kui sa siia tuled, siis põhimõtteliselt turiste on iga nurga peal ja ma ütleks, et siia ma olen kõige rohkem. Nendes kohtes, kus sa käinud olema, on siin turisti näha kõige rohkem. Sellest ei ole tegelikult isenedest tullu. Inimesed on kõik toredad ja väga lähedad, puhkusel on ikkagi meeleolu kõigilt inimestel nagu teine ja ollakse sõbralikud ja viisakad, nii et kõik on okei. Järsku Tiit vaatab, et teame, mis on kütsi põhimõtteliselt ei ole. Õnneks täpselt mingi 50 meetri pärast leidsime koha, kus valaksime jälle valvolainiga nistrist pentsu peale ja läheb edasi, ei ole midagi, väga lahe. How are you? See tee vastab igalti Bali standarditele, et kui meil Euroopas on eurostandard, siis siin Bali teed amet tuleb kohale vaatab. Ja see on kõne paar aastat on okei veel. Paal, natukene rough ride oli, aga tule vaata. See on väga kava, see on Anni cliffid ja väga lahe vaade. Juba näen, et siin on äge. Swing või? Swing. Sinust peaks seal tegema mingi kaadri ja tiik. See mind küll ei hoia. See ei hoia, hoia pikka mõne. Siit näeme siis seda suuremat Nuussase ninat. Vaat, seal on ka lahe laht mingi. Et sul kõht teledi või? Teeks mingi ampsu või joogi või söögi sinna. Tundub nii lahe koht, et peab sööma või oma. Tiidul jälle naasiga rõnge. Mina võtsin mingi mereandide miksi ja teeme väikse pausi siin, võtame midagi head juua süüa ja ma näitan teile vaadat ka, vaat seda kohta.
ja hästi vaikne on tegelikult selline mõnus feng shui koht. Tee oli küll jube rabe, aga noh, et seda mööda nagu autoga kindlasti vist ei tule, enne. Aga tsikliga või matkates on väga kõik. Autostamine on nüüd neid kuradi monster trucki kõvasti. Jah, no mingi monster truckiga tuleb rahulikult, jah. Aga tavalisega ikka siia ronima ei hakka ja no bussist rääkimata, et tuleb ikka see matk ise vette võtta, aga noh, samas see return, mis sa selle saad, on seda igati väärt. Thank you, sir. Very nice. Selle kokkaga peaksid sa küll teisi lõpuks sale olema. Dieet on ikka dieet. Kogu aeg, kus on dieet. Martin ostis siin reisi alguses. No nii budget gorilla pood, kui üldse olla saab, nii 2 või 3 eurise selle. Sellise, see läks meil esimesel päeval tuksi, põhimõtteliselt katki murdus kohe ära. No, ma tegin selle klassikalise rist-teipimise siia oma mingi kine selle, mis see on nüüd, iso teibiga, mis seal kaasas oli. Ja siia ma nii peab väga hästi, et võib öelda, et igati oma 3 euri tagasi teinud, et super luks. Ei pea 100 eurist gorilla poodi ostma, et vlogida. Ajab selline jubin ka ära, siis mis on Tigerist, kus sa võtsid selle Tiger, no? Tiger for the win, et... Nii, kõud on täis, päev on ka. Läheb edasi. No nii. Nusa Seningani teine ots ja selle koha nimi on siis Dream Beach. Valge liide, vaata seda vett, vaata kui sinine. Väge! Aga noh, ütleme nii, et ma lähen keelast teha, et teil on ropp kallis ja tegelikult teile vaja, et kui siia tuled, võtta majutus üks kõik kuu ja võtta roller. Roller on 60,000 ruupi, et see on ma arvan mingi 4 euri ja siin on kõik sõidud põhimõtteliselt 15-20 minutse sõidu kaugusel, selle mõttes, et tee on küll kohutav jah, aga midagi nii hullu ei ole, et kannatab ära, see ongi paras seiklus, aga vaad seda randa. Opa! On sinu Dream Beach või ei ole või? Stromka on kõvem. Stromka ma jääs. Dream Beach oli siuke väga huvitav, kutsuv nimi, nii et tahtsime näha, mis siin siis nii Dream on, nagu Martin ütles. Aga ei, rand on ilus, aga me tegelikult läheme natuke enasi, et tee peaks olema veel võimsam ja lahedam koht. Läheb! Kui enne oli vähemalt tee, siis nüüd ei ole üldse teed. Nüüd on mingi rada kui sedagi. Aga jah, siin Dream Beachist natuke edasi on siis veel üks lahe koht, millel on nimeks Devil's Tears. Ehk siis või Devil's Tear. Ja siin on siin samas, siia tuleb matkata jala. Ja see peaks olema selline eriti robustne või selline eriti järsk ja terav ranniku äär. Edasi veel või? Opa, seal juba paistab kaugelt. Päike on nii intensiivne, me oleme täna juba päris pikalt väljas. Näe veel üks droon sealt, näed. Päris pikalt väljas olnud, et tunnen, kuidas juba otsa eest hakkab nahka kooruma ja ma ei tea teada, mis nendest kättest jõlgedest loomseks järgi jääb, aga mis seal ikka, noh. Elame üle. Ai. Siin on Devil's Tears. See on väga jõhti selline äär, vaata, kus vesi peksab sinna alla ja vaata, kus sinine. Siin on, jah, vaatame, kui siin on veel mitu droon juures, ma ei tea, kui palju meid siin täna juba näinud on. Teine vend oma kärbse maha laseb, siis võibolla saame enda oma õhkulas teile nagu parema overview ka anda, aga nagu püstiline koht, see on väga teravad ääred järgid kivid, aga super vaja leis. Et siit, mis kõpalt ei kannata, tundub, et... Kivid on vaatakse, ei, kivid on vaatakse samal. Võibolla kannataks ka, jah, aga siin võibolla kannab sinna alla, et siis on nagu keeruline, kuskilt ei ole nagu üles tulla, et see on probleem. Asjad kokku pakitud, et väga lahe kohtiga, läheme edasi, aga meil siin tunneb, et juba kõrvetab nii räigelt, et Martinil ka otsa eest ei ole õlgade pealt, nii et ei ole muud varianti, kui sõita praegu koju ja võtta see kreem, sest rohkem, noh, pool päeva on veel ees, aga siin praegu niimoodi küll midagi nagu rohkem teha ei kannata, et suundume koju ja määrime kead sisse, läheb kogu. Jõudsime siia koju, kuna korralikult on praetud täna juba ja liiga kaua ilmselgelt päikse käes olnud ilma mingisuguse kaitset, siis
Teeme siin väikse pausi natuke, istume oma 16 graadises konditsioneeriga toas, kuigi välja sinu silm ja keerutame siis juba õhtusse, et sinna päeva teise poolde, kui me seal midagi tarka teeme, et praegu me lihtsalt natuke istume ja jahtume, puhkame närve ja jahutame ennast maha ja kogume jõudu, energiat ja mõtteid. Vaat, spin. Pam! Ja ongi õhtu käes. Puhkasime paar tundi konditsioneeriga toas ja nüüd ei või olla. Kurat, ma ei saa aru, kuidas toijavad, et asju peab jalgad rõve. See nagu ei kaalu midagi ja ikka valust. Ma saadan selle nüüd Liiduga vette ja näitan teile, milline ilus õhtu meil siin täna on. Ja siis lähen võtan endale kõhe ja lõpetame siin sellega oma vlogi ära. Kohtume teiega juba homme. Nii kauaks pidage meeles, et olge ilusad, olge mõnusad. Olge teine teise vastu head ja hoidke jalgpedaalil ja lõbu arjalt kokku ja hoia. Tšau!